Республика учууталлара норуоттар икки ардыларынааҕы сайыҥҥы институтка билиилэрин хаҥаталлар. Тэрээһин бэс ыйын 14-25 күннэригэр ыытыллар, итиэннэ үөрэтииттэн үөрэтээһиҥҥэ диэн соруктаах барар. Екатерина Мосова кэпсиир. Идэ таһымын үрдэтиигэ туһуламмыт педагогтар сайыҥҥы институттара тохсус төгүлүн ыытыллар. Бу сырыыга балтараа тыһыынча уһуйааччы кыттыыны ылар. Билигин үөрэхтээһин ис хоһооно ирдэбилэ уларыйан, учуутал туох ханнык иннинэ үөрэнээччи араас эйгэттэн билиини бэйэтэ сомсоругар сирдээччи, сүбэлээччи буолуохтаах. Дьэ, онуоха араас ньыма баар. Ол курдук оҕо үөрэнэр эйгэтин тэрийии, кини условияны тэрийии диэн аҥардас билигин холура тутуллар оскуолаларбыттан хаҕалаан, ол оскуола иһигэр туох баар буолуохтааҕын, онно хайдах учуутал, саҥа учуутал үлэлиэхтээҕин, кини киэҥ билиилээх, элбэх предмети сатаан көрөн, алтыһыннаран, дьүөрэлээн үөрэтэр кыахтаах. Ону таһынан бу аҥардас үөрэх эйгэтин эрэ иһинэн программанан хааттарбакка, бэйэтэ отон киэҥник көрөн үөрэтэргэ онно бэлэм учуутал буолуохтаах. Сайыҥҥы институтка үлэлэрин уопуттарын Москваттан, Санкт-Петербургтан, онтон да атын сирдэртэн кэлэн билиһиннэрэллэр. Холобура, Казахстан педагогтара үөрэх хаачыстыбатын кэтээн көрүүгэ тохтоотулар. Манна тестирование национальнай киинэ 1992 сылтан үлэлиир. Итиэннэ орто, үрдүк, ону сэргэ үрдүк үөрэх кэннинээҕи үөрэхтээһин таһымын, көдьүүһүн тоҕус экзамены ыытан тургуталлар. Итинтэн биирдэстэрэ Россияҕа биир кэлим экзамеҥҥа ханылыы кэлим национальнай тестирование буолар. Он проводится как совмещенный экзамен итоговой аттестации и вступительных экзаменов. Участие в этом экзамене добровольное. По итогам этих экзаменов они поступают в вузы Республики Казахстан. Кэлин кэмҥэ үөрэхтээһиҥҥэ саҥа идэлэр эбиллэн эрэллэр. Сотору кэминэн үөрэх тэрилтэлэригэр маркетологтар баар буолуохтара диэн бүгүҥҥү түмсүүгэ иһитиннэрдилэр. Онтон тьютер диэн саҥа идэҕэ бэлэмнээһин республикаҕа хайыы-үйэ саҕаланна. Маннык идэлээх үлэһит оҕо дьоҕурун сайыннарарыгар сүбэлээн ыйан-кэрдэн биэриэхтээх. Тьютер оскуолаҕа, уһуйааҥҥа, социальнай эйгэҕэ эмиэ үлэлиэҕэ. Баҕалаах дьоннор кэлэн үөрэнэ олороллор. Уонна бастакы сессияларыгар билим пока методологиятын ылаллар уонна икки сессияҕа технологиятын үөрэтэн баран дьэ уже оскуолаларынан стажировкалана барыахтаахтар. Ол кэнниттэн кыһын кэлин дипломнарын көмүскүүллэр. Педагогтар сайыҥҥы институттара хас да салааны хабар, тэрээһин иитинэн семинардар, лекциялар, курстар, бастыҥ уопут арыйар быыстапкалар буолаллар. Екатерина Мостова, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Чекускай.